sikunyoza aikomandi yantuwa akupemwa kuno munafika kali tokweza madanda ulosa sasa bwira lino kabuza zimbere kuiku kutongera za moto Aisraeli lero ndife tinalinga disidole zangu kokalembesa ndikukavota ndinkamo mwano mwantetemya mfundo ngati munakula kunja chatimbe sichinapye zona tagenda kataubuka zaka zisanu sipatali aibuka zabwera ifetiza kutawa ine ndiye wandiriza Mungu wanga iwe ine ndiye wandiriza Mungu wanga iwe kumamizi mumafika kuliosa ukagona njala njala ni masewera sisi maenderana mama wapasangaiwa muwapasa mpira hatani nao kongwe chake chimenechi voti yanga mundikwezere na bolaso chituta kana nitaniza voti yanga mundikwezere amasungira chokudya mvula isana voti yanga mundikwezere wamanga nyumba ya Itali yandalama zochuluka ndito banji manyasi maderanza numirato ndimisewa kumaikonza kukokoloka kwa maganizo mwalepera kukwanirisa malonjezo lili dochitikana nena malo alowa soiro irojoni komandiwe muntu tinene banji timati nzeru kukusangani ampawi wopezeka kumuzi mwawasandusa tizidoletani kumawanyengera tinalama saluza chipani ndimikwirani koma mukawina mumasowa kuonesanga titina yambana kulendo kutauni kumakakhala kunyumba ya sopano kuna miwawa kunondilindi mavuto ambiri mijigo mirato mseu zipatala kokati nenera kusowa ngati phumu wadera lino wamwalira ayiwe ine ndiye wandiriza Mungu wanga iwe ine ndiye wandiriza Mungu wanga iwe kumamizi mumafika kuliosa ukagona ndi njala timasewero sisi maenderana mama wapasangaiwa muwapasa mpira hatani nao chikongwe chake chimenechi voti yanga mundikwezere na bolaso chituta kana nditandisa voti yanga mundikwezere amasungira chokudya mvula isana